José Ramos Horta hateten, daudaun ne'e nia seidauk hanoin atu rekandidata an ba Prezidente Repúblika, maske ema barak mak kontaktu ona nia, maibé nia sei sukat buat barak antes atu rekandidata. Posibilidade sempre iha, ne'e? Ita nunka hatete la iha posibilidade, ne'e? I ha'u seidauk hanoin ba ida-ne'e, seidauk preokupasaun ba ida-ne'e. Sin, ema barak mai ko'alia ho ha'u para kandidatu an fali. Ha'u sei sukat buat barak. Ba ha'u, tinan 10 ona la tama iha funsaun ofisiál ruma iha Estadu nia laran. Ha'u okupadu tebetebes ho buat ne'ebé ha'u halo, buka halo di'ak. Sempre buka ajuda tulun rai ida-ne'e. Ha'u tulun maka'as, buat balun ke ha'u halo labele bá duni iha mídia, tanba buat balun ita halo ne'e, halo husi kotuk, importante maka rezultadu iha, di'ak ba rai ne'e, di'ak ba governu. Tanba ha'u hanoin, ha'u sempre, ha'u-nia obrigasaun, mezmu ke ha'u bele la konkorda ho polítika jerál governu ne'e, ha'u hatete lae, ha'u tenke buka tulun governu ne'e. Tanba se governu la perform, tanba razaun ruma, impaktu ba povu. Ne'e duni ita iha, ha'u hanoin, ha'u iha responsabilidade polítika, morál, sempre buka apoiu. Portantu, la presiza hanesan tama iha governu, prezidente para apoiu rai ida-ne'e. Portantu, ne'e ha'u-nia filozofia. Seidauk halo desizaun, sei hanoin lai, i haree took kandidatu seluk tan iha karik, ha'u seidauk lee, seidauk rona. Maske eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta la tama pozisaun ofisiál ruma iha Estadu, maibé nia nafatin kontribui ba dezenvolvimentu rai doben ida-ne'e. Antes ne'e Ramos Horta asume ona kargu hanesan Prezidente Repúblika iha tinan 2007 to'o tinan 2012. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.